Bantu like, share, dan subscribe ya channel IKM Pandeglang. Terima kasih. Kami pulangkan kami kamari, mangko bajalan malangkahkan kaki, maayunkan tangan, samato-mato manamui ini pajamuan. Indak kato junjuangan parikramo pulo tambahan, kok iyo baiman kapado Tuhan, indak hormati ini jamuan. Karano ini ka manjadi asa kami kamari mangko bareda. Bukan kami mambari pituah, mambari panarangan atau pangaja. Karano di siko lah banyak ulama, iyo tampek pangajaran lah banyak nan tingga, maajakan kaji. Kami nan takuik ko mambari pituah, kami nan sangguik ko dakek aluma, hadis tasabuik ko di juru tuli, tak aja manyurek ko di labai pandeka, tak aja basilek ko di urang palauik, tak aja mangukek ko di labai pandeka, tak aja basilek ko salah pandang, lah mungkin tagolek. Untuaknyo kami lah malang sangaik, laku tado buah tadapek, suaro lah dabuah tanamuah amek, kok ditibo bana. Salemo kami ko lah tasumbek yo kami itu. Nak umpamo iyo. Ai, ai, ma. Oh, silang sapangka iyo.